Clint Gethin a Mathonwy o Mondo Tranz shop. Sda chi? Iawn, diolch. Iawn? Reit, Bach yn nervous. Wyt ti'n nerfus? Honest? Dwi'n nervous. Pa fath o music ydych chi'n chwarae neu yn ei chreu? Well, just rock music really. Just music rock gyda bach o fusion o stone elements a hardcore. Ond ni'n trio cymysgu fe. Reit, da iawn. Pwy arall sy'n yn y band a be ydych chi'n neud yn y band? Mae Gethin yn chwarae drums, Math yn canu, dwi'n chwarae gitar. Alun dros y ffordd mewn chwarae gitar a mae Hugh yn chwarae bass. Well, we just yn hongian rhwng gyda musicians really. Cos oedd y cerddoriaeth yn eitha afiach pryd wnaethon ni y ffurfio, ie. Oedd e'n mwy o wasgu botymau rather than chwarae off yr yna. Feedback drones. Just gweiddi. Rude boy! Ydych chi'n ska fans neu rhywbeth fel yna? Rude boys? Well, just ni'n hoffi stoner rock, banjo fel Queens of the Stone Age a Coios, a wedyn hardcore bands fel Sick of It All. Felly, maen nhw gyd yn cult bands sydd ddim yn cael llawer o limelight, felly ni'n hoffi banjo fel yna. Ydych chi'n edrych ymlaen i chwarae fan hyn heno? O, ni'n edrych ymlaen i chwarae trwy'r amser, ni'n hoffi chwarae. Loads, ie. Faint gigs ydych chi wedi wneud yn ddiweddar? 4, 5. Wel ie, ni wedi bod... Na'r broblem, ni mor ddiog, ond ni wedi cael problemau gyda Gethin mynd off ar ei wyliau am 3 mis, fi'n mynd off i coleg, 6, 7. Ie, ni wedi cael bach o broblem yn sort o'n hunain mas, gael band a gilydd, wneud lot o gigs, ond yr haf ma. Ni wedi recordio, ni wedi wneud lot o waith yn y studio. Ni'n gweithio lawr Nimtec ar y funud. Mae Alun sy'n chwarae gyda ni, mae'n wneud cwrs intensif 9 mis lawr yna. A ni'n cael recordio am ddim yn y studio. Oh, cool. So, ffodus, ofnadw, ffodus, ofnadw. Ni'n trio cael release mas am tua, wel, cyn Nadolig. 5-track EP neu rhywbeth. Cool. Edrych ymlaen i glywed chi heno a'ch gweld chi. Pob lwc, diolch am siarad efo ni.
yn gogoniad cawn fy'n bach yn y bloniad yeah! Yeah! Devotion is corrosion, emotion